الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن عمر بن أبي سلمة رضي الله عنه قال: كنت في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وكانت يدي تطيش في الصحفة، فقال لي: يا غلام، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. Ӏумар ибн Аби Саламат дийцина, АллахӀ реза хуьлда цуьнца, цо аьлла, ша вара АллахӀан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хӀусамехь. وكانت يدي تطيش في الصحفة, шен куьг шун чу кхийдаш дара. فقال لي, элчано тӀаккха шега элира: يا غلام, хӀай жима кӀант, аьлла, аьлла-кх элчано цуьнга. سم الله, бисмал даккха ахь, وكل بيمينك, хьайн аьтту куьйга яа, وكل مما يليك, хьайна хьалхара яа, аьлла. Кху хьадисо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла суннат гойту вайна, иза хӀума юуш я хи молуш бисмал даккхар ду. И суннат лело цхьа а хала хӀума дац, ши дош аьлчахьана долуш ду иза. Иза ахь пайхамар суннат кхочушдан аьлла ниятца хӀума юуш я хи молуш ахь бисмал даьккхича, хьуна цунах Далла гергахь ял хуьлуш, мела хуьлуш пайхамар суннат ду-кх иза. ТӀаккха и бисмал даккхаран хьукм хӀун ду? И даьккхича, ца даьккхича мегаш ду, я лаахь, ца лаахь даккха дезаш ду иза аьлча, бисмал даккхаран хьукм дукхахболчу Ӏеламнаха суннат ду аьлла, цхьаболчу Ӏеламнаха ваджиб ду аьлла. Делахь и ваджиб ду аьллачеран дош чӀогӀа ду, хӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь омра деш аьлла, бисмал даккха ахь хӀума юуш хенахь аьлла. ТӀаккха омра деш деана долу хӀума цо ваджиб хилар гойту, нагахь и ваджиб долчуьра суннате дехьа доккхуш деана кхин хьадис хӀума ца хилча, иза доцуш ду. ТӀаккха бисмал даккхаран куц муха ду, бисмиллахӀ ала деза я бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим ала деза аьлча, цхьаболчу Ӏеламнаха бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим ала а мегар ду аьлла, делахь пайхамар аьлларг, хьадисехь аьлларг: إذا أكل أحدكم طعاما فليقل بسم الله аьлла. Шух цхьаъ хӀума яа хоьттича цо олийла бисмиллахӀ аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим ца аьлла. ТӀаккха цундела пайхамар бохург дина цу тӀехь кхачам бан беза вай, я бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим шадерриге дӀаалар, и суннат дац, суннат дерг бисмиллахӀ алар ду. Цхьаволчо ала тарло, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, и шадерриге дӀааьлча цо хӀун новкъарло йо, и сов хиларх цо хӀун зе до, дика дац и ала тарло. Цо еш йолу новкъарло хӀун ю аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динчул а вай сов дийла гӀертар, и ю новкъарло. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а хьадисашкахь шайгара хӀумаш юкъа ма дахалаш, ша диннарг деш, шена тӀехь дуьйлалуш баьхна хилар, и новкъарло ю. И оццул сов даккхар, и бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим аьлла шадерг дӀаалар, и дика хиллехьара, и воле хиллехьара, пайхамар бисмиллахӀ ала аьлла саца а ца деш, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим ала аьлла хир ма дара вайга. ТӀаккха пайхамар иза а ца олуш, бисмиллахӀ ала аьлла хилча, вай и бисмиллахӀ аьлчахьана, вайна кхачам хила беза цунах, цул сов дийла ца гӀерташ. ТӀаккха нагахь цхьаъ хӀума юуш хенахь, ша хӀума яа волуш цунна бисмал даккха дицделлехь, цо хӀун дийр ду аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла цунна хьокъехь: فإن نسي في أوله فليقل بسم الله في أوله وآخره аьлла. Ша хӀума яа волучу хенахь бисмиллахӀ ала вицвеллачо олийла: بسم الله في أوله وآخره аьлла. Иштта и дешнаш эр ду, ша хӀума яа охьахиъча, дӀаволалучу хенахь бисмиллахӀ ала вицвеллачо. Масала, хӀума яа дӀаволалучу хенахь бисмиллахӀ ала вицвелла, цхьана хӀума юуш юккъехь дагадеана ша бисмиллахӀ ца аьллий, тӀаккха цо بسم الله في أوله وآخره эр ду шена дага ма-деанехь. ТӀаккха и бисмиллахӀ аларо, и яа хӀума юуш хенахь бисмиллахӀ аларо беш болу пайда хӀун пайда бу аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь вайна ма-дийццара, ахь бисмиллахӀ аьлча, хьоьца хӀума яарх шайтӀа юхатуху цо. Ахь бисмиллахӀ ца олуш хӀума яа хьо волалахь, хьоьца шайтӀано хӀума юуш ю хьан шуьнара, хьан шуьн чуьра. Ахь бисмиллахӀ аьлла хьан яа хӀума яа хьо волалахь, хьоьца цо хӀума юуш яц. И пайда бу цо беш берг. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа шен асхьабашца хӀума юуш Ӏаш хенахь, цхьа жима бер хилла, кхарна хьалхара стоьл тӀе кхевдина, кхарна хьалхара яа хӀуманна чу кхевдина, хӀума кхалла гӀерташ. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан куьг хьалаьцна, оцу берийн куьг хьалаьцна сацийна-кх цо. ТӀаккха аьлла-кх цо асхьабашка, цуьнан куьг саца дина: оцу берийн куьйга чухула шен куьг хьадаийтина, ас шуьн чу кховдуш дара и иблис, хӀума кхалла гӀерташ, оцу берега и хӀума кхаллийта гӀерташ. Цо бисмал ца олуш дӀакхоллур ю оцу беро, тӀаккха оцу иблисан аьтто бер бу цаьрца хӀума яа. ТӀаккха и дан гӀерташ, и шена дуй ма хиънехь, пайхамар оцу берийн куьг хьалаьцна, цуьнга кхал ца кхаллийтина-кх цо, сацийна-кх цо цуьнан куьг. Цундела цхьа доьзал цхьаьна охьахиъна хӀума юуш балахь, я накъостий, я вуьшта вовшахкхетта нах цхьаьна хӀума юуш балахь, церах дуьххьара оцу хьалха йиллина яа хӀуманна тӀера, церах дуьххьара кхолчо бисмал ца доккхуш, цу тӀера цхьа хӀума кхаллахь, цаьрца цхьаьна иблисо охьахиъна яа хӀума юуш ю. Нагахь аса дуьххьара кхолчо бисмал даккхахь, кхидӀа болчара и ца даьккхичи, цаьрца цхьаьна иблисо яа хӀума юуш яц. Цундела аса дуьххьара оцу хьалха йиллинчу яа хӀуманна тӀера цхьаьна вовшахкхетта охьахевшина хӀума юуш балахь, аса дуьххьара кхолчо и бисмал даккхар ларво деза. Нагахь цхьана доьзал бераш цхьаьна охьахевшина, да-нана цхьаьна охьахевшина хӀума юуш балахь, и берегахула иблиса, берега хӀума кхаллийтина, шена цаьрца цхьаьна охьахиъна хӀума яа аьтто баккхархьама, аса берега кхаллийта гӀерта иза. Цундела и бер стоьл тӀе хӀума охьаюьллушехь даиманна, тидам бича, стоьл тӀе яа хӀума охьаюьллушехь, бер сиха оцу хьалхара тӀекхийча хьаэца гӀерташ долуш хуьлу иза. Цундела аса берега, и бер сацо деза, я цуьнга бисмал даккхийтина кхаллийта еза цо дуьххьара кхоллуш елахь, я и иблисега ца кхаллийтархьама, и ца яийта, шайца цхьаьна охьа ца хаийтархьама, и бер цу тӀе кховдале воккхачо бисмал даьккхина цу тӀера хӀума эцна ца хьаэцна кхалла еза. И дуьххьара кхоллучо бисмал даккхахь, цаьрца цхьаьна иблисо хӀума юуш яц оцу стоьл тӀера дуьххьара кхоллучо бисмал даккхахь. И дуьххьара кхоллучо бисмал ца доккхуш кхаллахь, и бер далахь башхалла яц, цаьрца цхьаьна охьахиъна иблисо хӀума юуш ю. Цундела и хӀума ларво деза къаьсттина берега ца кхоллуьйтуш. Цундела иштта цхьаьна вовшахкхетта накъостий хуьлу я вуьшта вовшахкхетта хуьлу охьахевшина хӀума юуш балахь, царах дуьххьара кхоллучо я вуьшта кхоллучо бисмалла чӀогӀа доккхуш кхалла а мегар ду, дика хир ду мелхо, и ша дуьххьара кхоллучо чӀогӀа доккхуш кхаллар, бисмал чӀогӀа даккхар, хозуьйтуш даккхар, вукхарна дагадаийта, вукхаьрга бисмал даккхийтархьама. ТӀаккха кхин пайда бу и бисмал даккхаре хӀума юуш хенахь. И бисмал даьккхича и хьалха йиллина йолу яа хӀума сов йолуш хилар, кхин а сов йолуш хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана шен ялх асхьабе царний хиъна Ӏаш хилла-кх хӀума кхоллуш. ТӀаккха цхьа аӀраби тӀе а веана, цо цкъа шозза кхаьллина дӀаяьккхина-кх и яа хӀума. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха аьлла-кх, цо бисмал даьккхинехьарий, шуьна массарна тоьар яра и яа хӀума аьлла. Массарна хӀокху ялхан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, важа тӀевеана волу вукхунна хӀокхарна массарна тоьар йолуш йолу яа хӀума, цо бисмал ца доккхуш кхаллар бахьана долуш, шозза кхаьллина дӀаяьккхина цо. ТӀаккха пайхамара, харцдерг дуьйцуш воцуш волу пайхамара хӀун аьлла, цо бисмал даьккхина яа и волавеллехьарий, вайн массарна, шуьна массарна тоьар яра и яа хӀума аьлла. Цу хьадисо гойту и яа хӀума, и бисмал даккхаро цуьнгахь беркат сов доккхуш, и ша яа хӀума цо сов йоккхуш хилар. Цундела чӀогӀа тидам беш ларво деза и бисмал даккхар, хала суннат дац иза, амма деза суннат ду. ТӀаккха кху некъа тӀехь йолу вай байракх йицлур яц вай, «وإن تطيعوه تهتدوا», шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нислур ду шу аьлла долу АллахӀан дош. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه.